Аивад у нацийы цӕсгом, адӕмы удварн. Нӕ фӕлтӕрӕн фыдӕлтӕй баззад кафынмӕ, зарынмӕ, таурӕгътӕ кӕнынмӕ стыр ӕвзыгъддзинад. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕмӕй фӕзынд, уыцы ӕвзыгъддзинӕдтӕ кӕм рапарахат кӕнынц, ахӕм уагдӕттӕ. Сывӕллӕттӕн аивадмӕ курдиат рауӕрӕхдӕр кӕныныл кусынц Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Это был человек, всецело преданный национальной идее. И открытие лицея во многом связано с ней. То есть и этот учебный процесс, и вот эта необычность самого учебного плана. Свою эту лепту, если так можно сказать, внес Габараев Вадим, потому что на тот момент он возглавлял депутатский корпус, и было вынесено решение за его подписью о открытии лицея. Зын ӕмӕ уӕззау фӕндагыл рацыдысты ацы ахуыргӕнӕндоны кусджытӕ. Лицей байгом ис уӕззау рӕстӕджыты, нӕуӕдзӕм азты. Советон Цӕдис куы ныппырх ӕмӕ Гуырдзыстоны агрессортӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ хъизӕмӕрттӕ куы взӕрстой, уӕд. Открылся лицей 1 октября 1991 года. Ну, тогда начал работу только педагогический состав, а детей мы приняли, уже открыли для них учебные классы 1 ноября 1991 года. Это были 65 маленьких граждан Осетии. Теперь они уже взрослые, состоявшиеся, довольно успешные люди. Когда мы открывались, мы предполагали, что дети будут работать в одну смену, учиться. Предполагались комнаты отдыха, комнаты для сна. Но потом обстановка в городе резко изменилась, и первый этаж вот этого здания был выделен под военную комендатуру. И мы проходили, вот поднимались на свой этаж мимо часового. На первом этаже военные, на втором были мы. На третьем, на втором 4 класса было всего. А здание мы получили после того, как оттуда были выбиты грузинские неформалы в январе. То есть январь, февраль, март, их только в ноябре. Приводили мы его в порядок собственными руками. Лаврентий Павлович очень много сил вложил, помогли очень привести, вот, очень помогли привести в порядок это здание. Первый коллектив, технический коллектив, своими руками делали парты. Мы переделали библиотечные столы. И Лаврентий Павлович вместе со столяром вот эти парты подогнал под рост детей. И классные комнаты были на южной стороне, поэтому эти столешницы нас, учителей, напрягали в каком смысле. Они блестели, мы боялись за зрение детей. Уыцы азты цаутӕ ӕппӕрццагӕй бандӕвтой ирон культурӕ ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытыл. Райгуырӕн бӕстӕйы аивад бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ скӕнын йӕ сӕйраг хӕсыл чи нымадта, сфӕлдыстады уыцы минӕвӕрттӕй бирӕтӕ ахицӕн сты сӕ цардӕй. Бирӕтӕ хуыздӕр цардагур фӕцыдысты ӕндӕр бӕстӕтӕм. Республикӕ уыд сфӕлдыстадон блокадӕйы дӕр. Адӕмы сӕйраг хъуыды уыдис фыццаджыдӕр знагӕй сӕ удтӕ бахъахъхъӕнын. Горӕты скъолатӕ уӕддӕр сӕ куыст нӕ ныууагътой, фӕлӕ сын фадат нал уыд сывӕллӕттӕн аивады сусӕгдзинӕдтӕ амонынӕн. Во дворе, помнят, наверное, все, стоял стенд, большой стенд без вести пропавших. И каждое утро мы проходили мимо этого стенда. И у тебя на глазах исчезают люди. У нас были дети, у которых родители погибли. Мы бывали в слезах, а они танцевали на хореографии. На это смотреть было, знаете, вот мы рады были, что дети танцуют, но как взрослый смотришь на это вот все это и придавало силы. Потом вот эта дружба, вот это понимание, вот это желание сделать новое, это тоже придает силы. Вот знаете, видимо, чем тяжелее, сложнее, тем это, видимо, наше генетическое такое, знаешь, концентрируешься, собираешься с силами. Блокада полная, а там музыка, хореография идет, пианино играет. Иногда к нам прохожие поднимались. Они не могли поверить, что в таких условиях кто-то танцует. И мы, учителя, и родители, были уверены, что вот эта музыка, ну, музыкальное образование, оно как-то вот от тех суровых будней немножко детей отвлекает. И все это способствовало тому, что просто работать. И работать Вот с полной отдачей, с полной отдачей. И дети, видимо, это чувствовали. Любой вот, как это сказать, любой их успех, это был успехом и педагогов, и родителей вместе. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы фӕзынд стыр ахъаз фӕцис Хуссар Ирыстоны хӕствӕллад дзыллӕйӕн, сӕ зӕрдӕты сын бауагъта ныфсы таг сабыр цардмӕ. Аивадмӕ ӕвзыгъд сывӕллӕтты ныййарджытӕй алчидӕр архайдта йӕ сывӕллоны ног креативон ахуыргӕнӕндонмӕ бакӕныныл. Учебный процесс у нас был очень необычный, можно сказать, был новаторский для Южной Осетии. Изучались общеобразовательные дисциплины и изучались дисциплины искусства. В каждом классе предусматривался классный руководитель и воспитатель. Они работали вместе, сообща с детьми. И воспитатели находились в классной комнате, постоянно следили, помогали, водили на обед, брали плату за образование, и на эти деньги покупалось все, что ребенку было необходимо. То есть фактически ребенок приходил и все необходимое получал в лицее. Предметная система была, а предметная система в начальных классах, она и сейчас не практикуется, и тогда не практиковалась. И поэтому это было вот такое новшество. А все, кто мы начали работать, среди нас не было преподавателя начальных классов. А Лаврентий Павлович сделал ставку при приеме на работу на молодых, креативных, кто любит, кто может, кто вот может еще меняться, там, искать и так далее. И бывали случаи, что мы иногда вот, ну, не твоя методика. Вот мы начинали все это обсуждать, это, по мере возможности решать, советоваться. И когда мы обращались к Лаврентию Павловичу, Лаврентий Павлович может принять уж специалистов в начальных классах, его отговорка всегда была: нет, мы должны построить свою школу, новую, не похожую на другие. Если мы возьмем вот уже тех, кто работает по накатанной, это будет обычная школа. Вообще у него было, знаете, как умение убеждать в том, что все, что мы не делаем, делается правильно. Кӕд ӕмӕ лицейы баконд стыр ногдзинад уыд, уӕддӕр ын сӕрмагонд бынат нӕ уыд. Мӕ лицеисттӕ рӕстӕгмӕ ӕрбынат кодтой хицауады бӕстыхайы. Бирӕ зындзинӕдтыл ӕмбӕлдысты сӕ куысты ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ сӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ алчидӕр йӕ хӕсыл нымадта йӕ куыст цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнын. Музыка, она предполагала музыкальное образование, грамотность музыкальную и прослушивание классической музыки из Золотого фонда. То есть дети должны были научиться слушать, слышать, понимать и воспринимать эту музыку. И это давало свои плоды. То есть независимо от того, ребенок ходит на музыку или нет, нотную грамоту он получал. И у нас была преподаватель музыки Гатаева Майя. И как-то она идет на музыку, на уроки, волнуется. Я говорю: «Майя, что такое?» Она говорит: «Вы не представляете. Я, говорит, каждый раз, когда захожу на урок, хочу, чтобы они это запомнили вот от начала до конца». Как-то она приходит на урок, а у нее прослушивание музыки Чайковского «Лебединое озеро». И она пришла с большим подносом, и на подносе лебеди сахарные. Лебедей она сделала и принесла. Когда мы это увидели, ну, пока подумали, что они игрушки. Потом, когда мы посмотрели все, где ты взяла столько сахара? То есть она вот на этот урок пошла с этими лебедями. Вот представьте, запомнили этот урок дети или нет? Конечно, запомнили. И так каждый педагог. Каждый старался что-то необычное привнести вот в эти занятия. Уыцы ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ абон дӕр кусынц аивӕдты лицейы. Цайдагъ кӕнынц ахуырдзауты хӕрзӕгъдау ӕмӕ намысы миниуджытыл. Сӕ миддунейы сын биноныг кӕнынц ирон фарн ӕмӕ патриотикон хъомылады фидар бындур. Фыццаг къласӕн сӕ фыццаг къух къласгӕсы зыдтӕн. Уыдысты 12 чызджы, 12 лӕппумӕ 6 чызгы, ӕмӕ уыдысты тынг галиу сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сӕ хъомыл дӕр афтӕ кодтам. Сӕ хъомыл кӕнын тынг зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр хъуыстой сывӕллӕттӕ. Сӕхи дӕр тынг фӕндыди, ирон тынг уарзтой, сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзтой. Ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕ дӕр, дуг дӕр амыдта, ӕмӕ йӕм сӕ хъус тынг дардтой. Ӕрмӕст уроктыл нӕ, фӕлӕ урокӕн ӕдде мадзӕлттӕ куы бацӕттӕ кодтам, уӕд нӕм иуттагон адӕм дӕр уынынмӕ цыдысты. Мӕнӕ та аивӕдты лицеймӕ бацӕуӕм, кӕд та концерт фениккам. Гьер мӕнӕн мӕ кълас ахӕм кълас уыди, мӕ иуылдӕр кафынмӕ уыдысты рӕвдз. Иуылдӕр кодтой кафгӕ. Куыд ныййарӕг, афтӕ бузныг дӕ фыдджы аивӕдты лицеймӕ ӕмӕ стӕй куыддӕрджы сахуыдта фӕзынди химӕ. Мӕ агуырдтой ахуыргӕнӕг ӕмӕ базыдтон, шингӕнгӕ ӕрбацыдтӕн мӕ сывӕллӕттӕн фесты. Мӕ лицейы фесты, мӕ косыдысты ӕндӕр горӕттӕм ахуыр кӕнынмӕ. Алырон дӕр ӕвдыстой сӕхи сӕттӕ алцӕмӕй дӕр, зарынӕй дӕр, кафынӕй дӕр. Сӕттӕ уыдысты иннӕ скъолатӕй стыр горӕттӕ сы студенттӕ уыдис ӕмӕ хӕудунӕй хуыздӕр уыдтӕн, ӕвзӕрдӕр нисӕмӕй уыдысты. Мӕ исӕл журы, ӕй журы хӕу нӕ ахуыргӕнджытӕ тынг дзӕбӕх кӕй кусынц. Мӕнӕ стӕм химийы кабинеты мӕ куыддӕр хӕсты фӕстӕ гуманитарный помощь ӕрцыди мӕджы кабинеттӕ, афтӕ хӕусозы мидӕг сарӕзтам кабинеттӕ физикӕ, химия, биология. Нӕ ныййарджытимӕ нын тынг, тынг хорз ахастытӕ и. Мӕмӕ гӕсгӕ алы скъолайы дӕр афтӕ у, фӕлӕ мӕм дӕр афтӕ кӕсы, милицийы цъус афтӕ хъармдӕр стӕм. Ахуыргӕнджытӕ дӕр кӕрӕдзимӕ, мӕ ныййарджытимӕ дӕр. Иууылдӕр кӕрӕдзи модызӕнӕгтӕ уарзтам, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтам, дӕрзӕг ничи никӕмӕ дзырдта. Ӕрмӕстдӕр архайдтам алчидӕр сывӕллӕтты бахъахъхъӕнӕм. Ӕвзӕр рӕстӕг уыди. Ӕмӕ-иу уыдис афтӕ, ӕмӕ ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕттӕм ӕрбацӕуыны рӕстӕг нӕ уыди, уӕд-иу ничи ацыдис. Сывӕллӕтты иунӕгӕй, ӕрмӕст иу ахуыргӕнӕгӕн сӕ ничи уагъта. Кӕнӕ сӕ иумӕ ракӕ-бакӕ кодтам хӕдзӕрттӕм. Кӕрӕдзийӕн тынг аргъ кодтам, херын дӕр нын нывтӕ куы ӕрымысӕм. Уый фӕстӕ дӕр лицеймӕ цы коллектив цыди ӕмӕ цы ног кӕстӕр фӕлтӕр цӕуы, уыдон тынг хорз сты. Ӕмӕ мах хистӕр фӕлтӕр архайӕм, цӕмӕй уыдон дӕр коллектив бахъахъхъӕной, цӕмӕй ӕнгомдзинад уа, кӕрӕдзийӕн цыт кӕной. Ӕмӕ абон лицейы коллективы ис, кӕрӕдзи циндзинӕдтыл цин кӕнӕм, кӕрӕдзи хъыгдзинӕдтыл хъыг кӕнӕм, ӕмӕ иу мадзал куы уадзы, уӕд алы нӕхъӕн коллектив йӕ фарсмӕ вӕййынц. Ахуыргӕнджытӕ схъомыл кодтой бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Уыдонӕй алчидӕр сӕрыстыр у йӕ ахуыргӕнӕндон ӕмӕ сын зонындзинӕдты дунемӕ фӕндаг чи бацамыдта, уыцы ахуыргӕнджытӕй. Ныртӕккӕ лицейы ис ӕртӕ хайады: нывкӕныны аивад, музыкӕ ӕмӕ хореографи. Музыкалон хайады ис цалдӕр къласы: ирон хъандзал фӕндыр, аккордеон, фортепиано, скрипкӕ, домра, гуымсӕг, гитарӕ, адӕмон инструментты ансамбль. Ис дзы хоры дыууӕ къорды, вокалон-инструменталон ансамбль. Музыкалон отделение ахуыр кӕнынц сӕ сӕгъдын фортепианойыл, скрипкӕйыл, гитарӕйыл. Вокалон отделение дӕр нӕм ис, ирон фӕндырон отделение дӕр нӕм ис, аккордеон отделение, домрой отделение. Кӕсут, шос отделение, шос направление ранымадтон. ис нывкӕныны студийӕн дӕр. Бацахсынц фыццаг бынӕттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты алыхуызон равдыстыты ӕмӕ конкурсты фӕлгӕтты. Кокойты Мария кӕд нырма взонг ахуыргӕнӕг у, уӕддӕр стыр арӕхстдзинад равдыста йӕ профессийы. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис ныв кӕнын, кафын дӕр бирӕ уарзтон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ мӕ ныййарджытӕ ӕрбакодтой лицеймӕ. Уышы хохыл ацыдтӕн дарддӕр дӕр ӕмӕ райгонд баззадтӕн. Лицеймӕ нӕ мӕ зӕрдӕ нӕ уагъта тынг ирд ӕмӕ рӕсугъд фӕд. Мӕ сӕрды иуыл рӕсугъддӕр бонтӕй сӕ иутӕ сты асахуыргӕнӕндонимӕ баст. Диссаджы ӕнкъарӕнтӕ, аивадимӕ зонгӕдзинад фыццаг хам базыдтам ӕмӕ ӕз уый тыххӕй тынг бузныг дӕн мӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ лицейӕн. Лицеймӕ мын ахӕм хъарм ӕнкъарӕнтӕ баззадис ӕмӕ куы фӕдӕн ахуыр, уый фӕстӕ мӕ фӕндыди раздӕхын ӕмӕ цы базыдтон, уыдонӕй сывӕллӕттӕн дӕр фӕхай кӕнон. Ӕмӕ тынг райгонд дӕн абоны бон ам кӕй кусын ӕмӕ мӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ кӕй дӕн. Дардыл айхъуыст лицей кафты ансамбль «Скифты» ӕвзыгъддзинад. Фестивальты ӕмӕ конкурсты хайад исгӕйӕ ӕрхӕссынц фыццаг бынӕттӕ. Мӕ бӕрзонд сисынц ирон национ кӕфтыты культурӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Быценты Геннадий ӕмӕ Тедеты Валентина дзӕвгар азты хъомыл кӕнынц фидӕны курдиатджын кафджыты. Горӕт Цхинвалы Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицей хъомыл кӕны ӕрдзӕлӕвӕрд кӕмӕн ис курдиат, ахӕм ӕвзонг фӕсивӕды, ӕмӕ уымӕй стыр лӕггад кӕны нӕ республикӕйы аивад размӕ кӕныны хъуыддаджы.